وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول، ومن الأيام يوم الاثنين، وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة، تولد ذلك لشرافه عند الله أيدي القدرة، ومن بروزه إلى هذا العالم ظهر العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولد آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لدي فاستحل فسمعت قائلا يقول رحمك الله ورحمك ربك. قالت الشفاء فأضحى له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قالت ثم ألبسته وأضجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وبشرات عن يميني فسمعت قائلا يقول ذهبت به قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاودني رعب والظلمة وكشعري عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت سنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات وبما يقضي بعظيم شرافه عند المولى وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هذا ميكروفون بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى به نعمة. الحمد لله على بعثة ورسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله القائل فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وصلى الله على سيدنا محمد القائل الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد هذه المقدمة نبدأ في شيء من التواصي لعلنا نحظى ببركة قوله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر. إنها أداة نصب وتوكيد. لو توقف الله سبحانه وتعالى وقال إن الإنسان لفي خسر ما أكمل السورة كلنا سنكون في جهنم نكون كنا خاسرين. لكن جاء الاستثناء والحمد لله على وجود الاستثناء إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال الإمام الشافعي لو لم تخرج إلا هذه السورة في دين الإسلام لكفت أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن بقية القرآن لأنها سورة عظيمة جميلة عزيزة فخيمة فيها من الحكم الشيء الكثير. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Belum mengawali di dalam ceramah atau nasihatnya dengan mengatakan alhamdulillah, pujian untuk Allah, kepada Allah atas kenikmatan Islam, dan cukuplah sebagai kenikmatan yaitu kita memiliki agama Islam. Kemudian pujian kepada Allah atas diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita
kita ditakdirkan menjadi umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian alhamdulillah, pujian untuk Allah yang mengatakan, tiada aku mengutusmu wahai Muhammad kecuali untuk memberikan kasih sayang sebagai rahmat untuk alam semesta ini. Kemudian pujian untuk Allah, syukur kita untuk Allah yang mengatakan bahwa sebab rahmatnya Allah kepadamu lah wahai Nabi Muhammad, maka engkau bisa bersikap lemah lembut, bersikap halus kepada umatmu, kepada sahabatmu. Seandainya engkau bersikap kasar kepada mereka, keras kepada mereka, maka sungguh mereka akan lari dari sisimu. Dan ini adalah wasiat, ini adalah tausiah, nasihat untuk kita semuanya. Belum mengambil wasiat ini dari innal insana lafi khusr. Di sini disebutkan ada inna, adalah, yang semuanya adalah menunjukkan, meyakinkan, takkid benar-benar bahwasanya kita dalam keadaan sengsara, kita dalam keadaan merugi. Kalau seandainya kita mewakafkan ayat ini berhenti pada ayat tersebut, maka kita semuanya pasti masuk di dalam neraka jahanam. Karena kita semuanya adalah orang yang merugi, orang yang tidak beruntung. Maka dilanjutkan, kecuali orang yang memiliki iman, kecuali orang yang mengamalkan amalnya, orang yang punya amal, kecuali orang yang mau memberikan nasihat tentang kebenaran, kecuali orang yang saling memberikan nasihat dengan kesabaran. Kata Imam Asy-Syafi'i, seandainya tidak ada ayat atau surat yang diturunkan kepada umatnya Nabi Muhammad kecuali hanya surat Wal Asr tadi, maka sungguh sudah cukup untuk pegangan kita semuanya. Maka sungguh sudah cukup sebagai pedoman kita untuk hidup, karena di dalamnya banyak diterangkan hal-hal yang kita butuhkan. Surat ini pendek tapi sangatlah agung. Surat ini sangatlah megah. Surat ini sangatlah mewah. Surat ini adalah surat yang besar karena artinya mencakup untuk kebutuhan hidup kita semuanya. Illa alladhina amanu wal iman yakhtalif 'an al-islam. Al-islam yakfi an taqul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, takun muslim. لكن متى تكون مؤمن؟ الإيمان مثل الإسلام مثل الثوب الذي تلبسه، خلاص لابس ثوب أنت مسلم، خلاص هذا مسلم صحيح. لكن الإيمان ليس ثوب تلبسه، ولا ماء تشربه، ولا أكل تأكله، ولا كلام فاضي تتكلم به أنا مؤمن أنا ولي أنا صالح، لا لا لا. الإيمان ممارسة. الإيمان هي الحياة، أن تعيش بقلب يتيقن أنه سيذهب إلى الآخرة، وما دام سيذهب إلى الآخرة لابد أن يرسل الفلوس والمعونة والحاجات إلى الجنة يقدمها، يرسلها قبل ما يموت، لأنه إذا وصل إلى هناك الآخرة وما عنده زاد لا يستطيع يرجع إلى الدنيا. لو أنت ذهبت إلى سوربايا تريد تسافر، نسيت شنطة حقي، ممكن زوجتك ترسلها لك من جاكرتا اليوم الثاني، ما في مشكلة. ارسل لي ثياب، ترسل لك ثياب، لكن عندما تموت، عندما تصل إلى القبر إلى البرزخ ما أحد يستطيع يوصل إليك شيء، خلاص الخبر عندما أنت كنت في الدنيا ماذا كنت تعمل. Semua dari manusia sungguh mereka dalam keadaan rugi kecuali orang yang beriman. Apa itu iman? Iman adalah tentang keyakinan. Iman berbeda dengan Islam. Kalau Islam kita menyebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah, bahwasanya kita bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Maka selesai, kamu masuk di dalam agama Islam. Sehingga apa itu Islam? Islam adalah baju yang ketika kita mengucapkan syahadat, kayak kita memakai baju tersebut, maka sah kita menjadi seorang muslim. Tapi kalau iman tidak seperti itu. Iman adalah kebiasaan. Iman adalah kehidupan. Iman adalah kita senantiasa ingat kepada apa yang kita butuhkan untuk nanti kita hidup di akhirat.
Iman adalah kita harus melakukan dari apa yang harus kita lakukan untuk bekal kita kelak di dalam akhirat. Itu adalah arti dari iman. Sehingga kita mengumpulkan apapun untuk bekal nanti di akhirat. Kalau kita sudah masuk di akhirat, maka kita tidak bisa balik kembali ke dunia. Keyakinan inilah yang akan menjadikan iman kita bertambah. Kalau kita punya keyakinan tersebut, tandanya kalian punya iman. Ini berbeda ketika kita mau pergi umpama ke Surabaya. Kemudian kita ke Surabaya, kita membawa bekal dan ternyata ada yang ketinggalan. Kita bisa nggak mengambil bekal tersebut? Istri kita bisa. Kita telepon istri, tolong bekal saya ketinggalan, ada yang kurang, kirim apa, baju kurang. Akhirnya baju bisa dikirim ke Surabaya. Kalau kita sudah masuk ke dalam alam kubur, kita sampai ke akhirat, apa kita bisa balik ke dunia lagi? Nggak bisa. Inilah yang disebut iman. Karena kita punya keyakinan tersebut, maka kita senantiasa memperbaiki keyakinan itu untuk mengumpulkan bekal kelak di akhirat. معنى هذا أن الإنسان لا يعتمد لا على زوجة ولا على أولاد بعد أن يموت أن يتصدقون عنه، أن يعملون الخير عنه. ما دمت في الدنيا اعمل الخير لنفسك أنت، لا تعتمد على أولادك ولا على زوجتك. زوجتك ربما تتزوج بعد أن تموت، أولادك سينسونك. لأنه في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا كان يوم القيامة يأتي الولد إلى أمه يحتاج حسنة واحدة لأجل يدخل الجنة. حسنة واحدة، أمي أعطيني حسنة، لا روح. والعكس، تأتي الأم يوم القيامة تحتاج حسنة، نص حسنة، لو موجود خلاص الميزان بيدخل الجنة مباشرة، بيدخل الجنة. تأتي لولدها الصغير، بني ممكن نص حسنة، حسنة واحد، يقولها لا، ما في يوم القيامة، ما في. والأفضل أن تنتبه لنفسك وتعمل لنفسك، ولن يجلس في القبر معك أحد، ستبقى وحدك في القبر وحيد، ما في أحد بيجلس معك. بيقرأون الفاتحة مع السلامة وخلاص. إيش نستفيد من هذا الكلام؟ نستفيد أن نحن نتنبه، هذا الصدق وحقيقي، هذا مش صفطة، مش قصة، هذا حقيقي. فاعمل لنفسك لا تكن بهيمة، فالقبر إما روضة نعيمة، فالقبر إما حفرة جحيمة، وإلا روضة نعيمة، أو كما قال يا عبد الله، فاعمل لنفسك لا تكن بهيمة. ينبغي أن نعمل. Maka kita ini jangan sampai bersandar kepada siapapun untuk akhirat nanti. Kalau nanti kita mati, kita akan dapat kiriman pahala dari istri kita umpama. Kita akan dapat kiriman pahala dari anak kita. Jangan sampai bersandar pada siapapun. Mungkin kita mati, istri sudah siap-siap kawin lagi. Mungkin kita mati, anak kita lupa pada ayahnya. Mereka melupakan pada yang di dalam kubur. Kita tidak tahu. Maka disebutkan jangan sampai kita bersandar dengan siapapun, karena nanti kita akan masuk di dalam kubur kita sendirian. Kita tidak punya teman sama sekali, dan yang bisa memenuhi kebutuhan kita yaitu hanya amal kita saja. Karena itu disebutkan di dalam hadis bahwasanya nanti di akhirat, ketika ada anak datang kepada ibunya, kemudian anak ini minta, wahai ibu, saya hampir saja masuk surga, tapi kebaikan saya kurang, tolong kasih saya satu pahala saja, maka timbangan saya nanti akan sempurna dan saya bisa masuk ke dalam surga. Apa kata ibunya? Tidak, amalku adalah amalku, amalmu adalah amalmu. Kita yang mencari sendiri-sendiri. Walaupun satu biji amal saja, kebaikan, pahala, tidak akan dikasihkan untuk anaknya. Dan sebaliknya, nanti seorang ibu akan mencari anaknya. Oh wahai anakku, saya kurang setengah kebaikan saja, kurang setengah amal baik saja, bisa masuk surga. Tolong kasihi ibu kamu setengah amal saja. Apakah kita akan memberikan kebaikan itu kepada ibu kita? Tidak akan kita kasihkan.
Karena mereka mendapatkan amal ini sendiri-sendiri. Tidak ada yang bisa memberikan amal itu sama sekali. Amal itu milik kita sendiri-sendiri. Maka usahakanlah bekal kita ini harus ada. Kita harus membawa bekal masing-masing. وبهذا الشيء نسمع حكايات الأولياء والصالحين وخصوصا ساداتنا البعلوي اعتمدوا على أنفسهم. الشيخ السقاف يقرأ 8 ختمات كل يوم. خلاص عمل ما في صفقة. الإمام العدني كل ليلة آخر الليل في التهجد 12 جزء. عبد الله بن عيدروس جزء ونصف من القرآن في نفس واحد ويقرأ القرآن وهو نايم وهو صاحي وهو في اليقظة. أعمال كثيرة. الحبيب محمد المحضار صاحب القويرة قرأ 5000 أو 7000 ختمة في قبره قبل أن يموت. جئنا نحن الكسالى أهل الكلام الكثير والعمل القليل. مع أن المؤمن ينبغي أن يكون عمله كثير وكلامه قليل. ورد عن بعض الصحابة أنهم كانوا يتكلمون في الأسبوع بضع كلمات فقط. تستطيع أن تحسب الكلمات التي تكلم بها هذا الصحابي في الأسبوع كله. لا تتجاوز 10 كلمات في الأسبوع كله. ونحن نتكلم في 10 دقائق كم؟ 1000 كلمة باللسان هذا يتكلم. انتبهوا، هذا الآن يتكلم أكثر من هذا. الأصابع الآن تتكلم بالواتساب والتويتر والتليجرام والفيسبوك والإنستغرام، وهذا تتكلم أكثر من اللسان. هل الله سيجازينا على هذا؟ يحاسبنا؟ سيحاسبنا كأن هذا تكلم. لذلك انتبه، هذا اللسان الجديد في العصر الحديث. الصحابة 10 كلمات في الأسبوع كله، وباقي الوقت إيش؟ عمل، شغل، زراعة، عبادة، طاعة، عمرة، صلة رحم، جنائز، حضور مجلس النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تعليم، بس كلام قليل. Maka kita semuanya harus beramal. Disebutkan oleh Abdullah, beramallah kamu jangan sampai seperti binatang. Karena nanti kita di dalam kuburan, bisa saja kuburan itu adalah jurang neraka kita, ataupun kuburan ini adalah taman surga kita. Maka pentingkan untuk beramal. Disebutkan Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad Asgaf, beliau sehari semalam menghatamkan Quran 8 kali khataman. Sayyidina Adni beliau 12 juz di dalam setiap waktu fajar, waktu sahur. Disebutkan Habib Abdullah bin Aidrus Al-Aidrus, beliau setiap hari membaca Quran, yang waktu terjaga ataupun tidur selalu dekat dengan Al-Quran. Selalu kita mendengar suara Al-Quran dari lisannya. Dan beliau membiasakan 1 juz setengah dengan 1 nafas. Disebutkan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar, yang beliau menggali kuburannya sendiri, dan di dalam kuburan itu sebelum beliau wafat telah menghatamkan 7.000 khataman Al-Quran. Lalu berapa amal kita dibanding mereka orang-orang soleh? Yang kita butuhkan adalah banyak amal, bukan ilmunya. Yang penting kita banyak perilakunya, kesolehannya, banyak amalnya daripada kita ucapannya. Yang penting adalah amal. Hati-hati kalian dengan ucapan kalian. Mereka para sahabat seminggu bisa dihitung berapa kalimat yang keluar dari lisannya. Para sahabat, mereka menghitung kurang dari 10 kata dalam 1 minggu. Lalu selebihnya untuk apa? Selebihnya adalah untuk amal. Mereka dekat dengan Rasul, menghadiri pengajiannya Rasul. Mereka sholat, mereka umrah, mereka haji, menghadiri jenazah. Mereka semuanya dimakmurkan dengan amal. Waktunya adalah amal. Dan ucapannya dalam seminggu kurang dari 10 kata. Kalau kita hitung 10 menit saja, berapa kata yang keluar dari lisan kita? Mungkin bisa dihitung 10.000 kata keluar dari lisan kita. Kenapa? Karena sekarang kita di zaman modern punya lisan modern. Apa lisan kita? Tangan kita. Kita lisannya diam, tapi tangannya ngetik, balas chat, dan lain sebagainya. Apakah itu nanti tidak dihisap? Pasti semua itu dihisap, karena semua itu dianggap lisan kita.
Yang terpenting adalah amal, bukan lisan. طيب إذن هذا بعض الكلام على التواصي، والمجالس هذه الحمد لله تعين الإنسان على أن يتواصى مع إخوانه على الخير، لأن الإنسان إذا بقي وحده يخطفه الشيطان، يأخذه الشيطان. بقي الإنسان هكذا وحده يذهب إلى السوق وحده ويجالس النساء وحده ويتكلم مع أهل المعاصي يخطفه الشيطان. لكن لو كان بجانبه واحد اثنين من أهل الخير هنا تكون في فائدة من المجالس. وهذه المجالس الحمد لله بالحضور هذه كلها معينة على التواصي على الحق، والتواصي على الصبر، والتواصي على الإيمان، زيادة في الإيمان. الحمد لله الحبايب يأتون جزاهم الله خير، يقومون المجالس ويرشدون الناس ويعلمون الناس، وهذا خير وبركة لكم أجمعين. وينبغي الإنسان أن لا تمر أيامه ولا أوقاته إلا مع أهل الخير حتى يكون معهم في القيامة. أما إذا كان وقته كله في الشر، وقته كله في المولات، وقته كله في المعاصي، فأكيد سيكون يوم القيامة مع أهل المولات ومع أهل المعاصي ومع أهل الزنا. والحمد لله جزا الله هذا الحاج حسن خير على إقامة هذه المجالس، وعلى قراءة الموالد، وعلى قراءة راتب سيدنا سلطان الملاء المعظم الإمام المكرم الولي الصالح الكبير عبد الله العيدروس بن أبي بكر السكران، الذين عند ذكرهم تنزل الرحمة، عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. فكيف بهؤلاء سيدنا العيدروس وسيدنا السقاف الأولياء الذين ذكرناهم؟ لا شك أن الله سبحانه وتعالى ببركة أسمائهم وبركة أعمالهم، وإن شاء الله ببركة انتسابنا لهم تخرج على قلوبنا الرحمة إن شاء الله. وأن الله يرحمنا ويجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، ولا يجعل فينا شقيا ولا محروما، وأن يرزقنا وإياكم كمال حسن الخاتمة عند الموت مع صلاح الشؤون وقضاء الديون. وأن الله يبارك في صاحب هذا المجلس حاج حسن، ويعطيه الصحة والعافية والرزق الواسع، ويثبته على القول الثابت وعلى المحبة وعلى الخير، وأن يوسع عليه في الرزق، وأن يطول عمره ويبارك في ذريته وجميع الحاضرين أجمعين. أن الله يبارك فيهم ويصلحنا ويصلحهم ويمن علينا بكمال الصحة والعافية، وأن يصلحنا بما أصلح به عباده الصالحين، ويجعلنا وإياكم من عباد الله الصالحين، ويحشرنا وإياكم في زمرة الصالحين. آمين يا رب العالمين، والحمد لله رب العالمين. آخر المجلس لكم الإجازة في راتب سيدنا سلطان الملاء العيدروسي الأكبر، لكم الإجازة في الورد العيدروسي، وكل ما يتلى في هذا المجلس لكم الإجازة، فقولوا قبلنا الإجازة. قبلنا الإجازة. Ini adalah cukup untuk memberikan wasiat kepada kita, karena kita dianjurkan untuk saling memberikan wasiat. Wasiat beliau kepada kita adalah kita untuk menjaga keimanan. Kemudian kita mendapatkan wasiat dari beliau supaya kita saling memberikan wasiat tentang kebenaran dan wasiat tentang kesabaran. Selesai untuk memberikan wasiat, kemudian untuk haknya majelis ini, maka saya katakan jaga majelis ini. Majelis ini adalah majelis yang baik. Kalau kalian ada di rumah sendirian, pasti setan akan gampang mudah untuk menggoda kalian. Lalu bagaimana untuk mempersulit jalannya setan? Kalian harus dekat dengan orang-orang baik. Di mana kita dapatkan orang-orang baik? Di dalam majelis seperti majelis pada malam hari ini. Ada 1, 2, 3 orang di sekitar kita, di sekeliling kita yang mereka ahli khair, yang mereka adalah orang-orang baik. Karena kita dekat dengan mereka, maka sulit bagi setan untuk menggoda kita. Apakah kita akan mendapatkan teman-teman baik ada di pasar? Tidak. Apakah ada di jalan-jalan? Tidak. Apakah ada di mall? Tidak. Semuanya tidak. Kita akan dapatkan teman yang baik, yaitu di dalam majelis. Maka carilah teman yang baik. Kalau kalian dapatkan teman yang baik, ikat teman itu yang kuat, dan jadikan teman itu teman kalian sampai nanti hari kiamat. Karena seorang tidak ada yang tahu kapan dia selamat, maka teman yang baik ini adalah sangat penting. Dan beliau berterima kasih kepada Haji Hasan yang telah
mengadakan majelis seperti malam hari ini membantu kita semuanya, mengajar kita semuanya, memberikan kesempatan peluang bagi kita semuanya. Semoga Allah menjaga Haji Hasan, menjaga beliau dan semua anak keturunannya, memberikan sehat walafiat, memberikan hajatnya terkabul, dan semoga Allah memperbaiki kita semua yang hadir dalam majelis ini. Hajat kita semuanya terkabul, kita mendapatkan sehat walafiat. Dan ketika disebut orang soleh yang di sini, majelisnya dibacakan maulid, dibacakan rotib al-Aidrus, dibacakan wirid Aidrusi, dibacakan kitab ilmu lain sebagainya. Ini semuanya adalah manfaat dan barokah. Sayyidina Al-Idrus kalau kita sebut namanya, kalau kita ingat namanya, maka Allah akan menurunkan rahmatnya. Sebagaimana kata para ulama, ketika kita ingat, kita menyebut namanya orang soleh, maka Allah akan menurunkan rahmatnya kepada yang menyebutnya di dalam majelis tersebut. Apalagi yang kalau kita ingat adalah Sayyidina Al-Idrus, kemudian Rasulullah dan mereka para aslaf salihin, pasti Allah akan menurunkan rahmat itu kepada kita semuanya. Dan semoga yang cinta kepada beliau mendapatkan rahmat tersebut. Semoga yang hadir dalam majlis ini juga mendapatkan rahmat tersebut. Karena kita mengingat dari mereka, khususnya Sayyidina Al-Idrus, dan mereka yang bernasab sampai pada Sayyidina Al-Idrus juga semoga mendapatkan rahmat tersebut. Dan nasab itu semoga bermanfaat bagi mereka yang nasabnya sampai kepada beliau. Dan semoga hajat kita semuanya dikabulkan oleh Allah. Kita dikumpulkan bersama mereka orang-orang soleh yang tadi semua namanya disebut oleh beliau, Habib dan guru kita semuanya, guru mulia kita, yaitu Al-Habib Aidrus bin Abdullah Al-Idrus. Cukup sekian yang beliau sampaikan, dan dari saya kalau ada salah kata sebagai mutarjim, saya mohon maaf dari kalian semua. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita dapat ijazah dari Habib Idrus. Kita semuanya tahu ya, ijazah dari Habib Idrus. Satu, ijazah Rotib Al-Idrus. Dua, wirid Aidrusi. Rotib Al-Idrus kita baca kapanpun, tapi paling utama adalah habis maghrib. Dan wirid Aidrusi kita boleh baca kapanpun, paling utama habis sholat subuh. Pendek, wirid Aidrusi ini pendek, usahakan kita baca sambil jalan nggak apa-apa, 3 menit kita baca wirid Aidrusi. Semua sudah punya kitabnya. Alhamdulillah. Yang belum nanti bisa dibagi oleh Haji Hasan insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin bil awwalin wa salli Muhammadin bil akhirin wa salli Muhammadin ala sayyidina Muhammad kulli waqtin wa hin wa salli Muhammadin ila yaumiddin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falamma nanjama bikulli syai'in Muhammad yahdi aqula tawajjud sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aj'ala sahibi mashkura wa fi'li mahmuda wa tuba amali bi amali maqbula wa tawajjuh bi tawajjuhatil hayat wa satwa mawsula. Allahumma ya man ilayhi tatawajjahu amalu fata'udhu dhabira wa la babi jati tuhati rihalatu sahabidu filatul ghamira natawajjahu ilayk bi ashabi wa salli wa alayk sayyidil musta'abdika sadiqil amin sayyidina Muhammad ta'amatul alamin antus salih wa tukabatul kamilah tawdi'i amanatik wa habibki sirrik wa habibki rilatika syamilah al-abil akbar al-mahbub ila kampus salat al-abkhar bi kulli mawqin بقلبي ومجهر أكرمك من ذلك بعبادي وشاكي كل شركة لأهل بلادي سيد الكونين وعصر الثقلين عبد المحمد الخالص المحسوس منك بعجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهله هذا الكرام من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونقص لك من شرف مكان عظيم أن تلاحظنا بحركتنا وسكنتنا بعين عنايتك
أن تحفظنا في جميع أكواننا وتقربتنا بجميع رعايتك وأشيني بقايتك أن تبلغنا من شرف القلب لك وإلى هذا الحبيب غاية وتقبل منا ما تحرمنا في من نياتنا وأنا بحضر هذا الحبيب من الحاضرين بدرك التباع من السالكين ولحق كواكب من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم لنا من برحمتك الخاصة فلا تحرمنا ومن الدنيا وسكتك فلا تحيبنا آمنا بك وبرسولك وما من الدين وتوجهنا إليك مستشفين أن تقابل المجيب منا بالغفران والمسيء بالإحسان بما سأل بما عمل فرحة الحبيب وواجره وواله وظاهره وسبيلات أولادنا ووالدينا ووالدينا المسلمين والمسلمات من جميع الجهات وأدم الهداية تقيم في جنة الأبطال منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بهذا مأمورة معنا المطلوبين وقت الماجين وقت المذنبين وقت توبة التائبين وانصر رحمتك لبنيك المؤمنين أجمعين وانصر المعتدين والظالمين والأدلاب التي بينهم والأقطار وإذن بيت من عندك ونسل المعاندين من المنافقين واجعلنا يا رب بناسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بناسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بناسين من جميع البلايا وابعد مكين من الذنوب والخطايا ودمنا بالعمل بطاعتك وسبيك بحكمتك آمين ويتوفنا توفنا المسلمين المؤمنين واختم لنا منك بخير وسلم الحال المحبوب أتنا القلوب وعلى آله وصحبه المسوق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم يا ربنا تعالى لنا
أبويا Oh, ada di Mesir. Yalla.